Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I have to explaining for two noun. Aijja noun duwa. Zeén niki kelasor mazé fora, éilla gorí dase onoráre deháiyum de. Main main ki saiyum de yián cíkit faribá onorá. Cúndor gorí saibá. Well, I start the lecture, noun sentence. Noun ó tákibo, sentence ó tákibo lecture ot. Tóile sai, number one, number one, proper noun. Proper noun hoóde ibá dase mochúr nam. A noun that is used as a name of a particular person, place or thing is called a proper noun. Íbar bóle mochúr nam hoó. Nam ók, zaga ók, ziyán niki ekkáinna. Remark or mazé sailé ót faiyum onorá, cúndor gorí saibá. Remark or mazé de proper noun always start with a capital letter. Hámica bóle ki táibo, boro átor loiyóre cúru óibo. Tóile híbaré dase añára proper noun buli hoiyóre buzíyum diri. Tóile ebar buzí faribá, example di de dé. Saiyó, example mazé soó, Iran, Iraq, Yemen, Myanmar, America, Bangladesh, Egypt, Oman. Tóile before the subject capital small letter. Hámica dase mani agottú capital tákibo, baade letter small aibó diri. Tóile sai, sai. Tóile bái ain onorá saibar agottú channel ot subscribe goríte foórai no félaiba, bell icon dase all gorí diba, hár ekkán video dase ai foóñse fán. Tóile ebar cúru gorí number one sentence. Salim entreated me to settle in my revenge village. Solim dase zargói de dase añáre dase bicí gorí hoóil, mor adoijja de sálla direct añárar indi zargói de. Salim ne hamse puch kar gaya hai. Mani, añára Ruáingga language or mazé de Solime dase añáre bicí gorí óre hoói giyói. Tóile dui nombor sentence or mazé saiyum de, what is the world situation with Palestine and Israel? Israelor hálot hodiyán ki saiyum de buijjó né? Palestine, Israel dono torof se halat kya hai? Yani añára Ruáingga language or mazé Palestine edde Israelor hálot ki? Tóile yiánor mazé hoiyé de Palestinor hálot edde Israelor hálot duno torofóttu hoilla óiye yián fusár gorí diyé ba question. Tin nombor mazé saiyum de, the war are situation Palestine and Israel escalate unabatingly. Eçé dase Palestine ódde ki óibo? Proper noun óibo. Proper noun óibo. Wahan halat din badin badhte ja rahi hai Palestine aur Israel. Palestine edde Israelor mazé hálot din bodin dase aró hóraf ói aiyér ya. Asóle atíyo hóraf ói aiyér de ói. Duno torofóttu hóraf ói aiyér de hoódde eriya. Sair nombor mazé saiyum de, Chinese troops are gathering en masse to retaliate against India. China hoódde yián dase boro átolla cúru óiye, India yó boro átolla cúru óiye, yián dase ki óibo? Duniyan proper noun óibo. China military jama kar rahi hai kyunki India ki taraf hamla karne ki waja. Hamla goríbolla dase mani China ye military jama gorédde. China, India duniyan dase proper noun óibo. Yani. Tóile fañs nombor saiyum de, some entourage of Mujahid assassinate him in Palestine. Palestine dase giya óibo, mochúr nam óibo, proper noun óibo. Kuch mujahidin ka sathi katal kar diya hai Palestine mein. Kessú mujahid sáñti báiyaindóre dase Palestinor mazé kotol gorá.